Chiep credits Che reggerne? Ce hanno fatto Chirù E noi ci rimpiemo tutte quelle che ha sottottenuto Chiesi sono creature, cos'è niente Come cagno vieni, tornano tutt'azio Se si ricordano noi? Eh E allora come fa la canzone Mar foro? Non ti preoccupavo io, c'è sto mare fuori, c'è sto mare fuori, c'è sto mare fuori E come fai che leggo amore? Domani, non è troppo tardi se mi aspetta fuori Chi stai sempre mare fuori? Strunz Vabbè, la musica è musica, sono le facce, quelle che contano Tu, tu, vieni qua, chi è questo? E che ne so, mi dà almeno un indizio E' famoso No, Chef Canovacciuolo Famoso nel cinema, guarda la cicatrice Harry Potter? Si, su Harry Potter e ora ti faccio pure una magia, ti faccio sparire Vabbè, oddio, scusi, eh scusi signor E' un poco di sfortuna Qua sfortuna c'è io, io mi vado a Honduras Bravo, così rilanciamo gli affari e facciamo una nata stagione Una nata stagione, io vado a Honduras a fare l'isola dei famosi Ma così mi rilancio io, vieni pure tu Certo, ma che cazzo va dicendo? I sangli immortali Ah, che male Ti hai fatto 10 Don Salvatore Vaglio, ha voluto una fatica? Con tutto il rispetto Don Salvatore riusciamoci a ragionare bossa e comorra Secondo voi, con i maffei sordati ti indammare fuori Volentierissimo Don Salvatore Siamo onorati Onoratissimi, quando si comincia? Subito, vedi Vaglio sentire pure la canzone Doi mani Non è troppo tardi se mi aspetta fuori E poi? E la zacchio Ma va a fare un po' Non si può fare un po' Se accade Non è troppo tardi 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 Se va fare un po' Non è troppo tardi Allora